Pini Thangthang niphai 28 arni, 74 angdeng Ru Semsonsing Ingti karli arni mate death anniversary along pachetongdunsi Manja town ahithi angkang arlo Manja Press Club kongchunbang Mongol Sing Ingti ahin pen japon linsi Manja pherangke bitung atum dustbin keron asai kedengpon. Manja Press Club pen Manja hithi arlo keter ke-er heihui pavar jamjedet pen bangso dustbin along kepavarvetji aphan mangponsi bangso dustbin ronponlo. Dustbin ronnang pu pen itum executive along chepapass pon ateng pen pini 28 arni Semsonsing Ingti death anniversary along pachetongdunsi itum la Manja area along, along tin sitame la Manja Bazar town area itum dustbin keron la konatsi keche ke-ong ma hadak si itum ronponlo. Lasi ning arongpiklo, la che lapuson akam itum kepapleng ponlo apot. Pini labangso dustbin keron ajai mek along kachetong Manja Police Station OC Manju Gogoi, Manja Press Club kongchunbang Mongol Sing Ingti, dunmaiphu Indrajit Teron, rapchunbang Joysing Singnar, Amir Bey, Organizing Secretary Junson Rongpi, Financial Secretary Elvin Timung lapen Robinson Kro, saihem chunbang Rajesh Hanse, dihin rimbang Momita Timungpi lapen Sumitra Teronpi, lapen Manja Press Club along kacherapdunver Chengbong Rongpi, Rajesh Kro atum chetongdun. Bangso dustbin keron asai keklem kedam along Manja OC ahin pen Manja Press Club aphan ardi dojot pen kachoro nangpajirdun. মাঞ্জাৰ নিউজ চেনেললৈ ধন্যবাদ জনাইছোঁ। তেওঁলোকে যিটো পদক্ষেপ লৈছে, মাঞ্জা বজাৰখন ক্লিন হৈ থাকিব লাগে। তেওঁলোকে ডাষ্টবিন, যেনেকে ডাষ্টবিন ডিষ্ট্ৰিবিউট কৰি ৰাখিছে, তাতে সকলোৱে যাতে জাবৰ জোঁথৰ বেয়া সামগ্ৰী ডাষ্টবিনত পেলায়, ৰাস্তাই পদূলিয়ে যাতে জাবৰ জোঁথৰ নেপেলায়। আৰু তেওঁলোকলৈ মই অশেষ ধন্যবাদ জনাইছোঁ এইখিনি পদক্ষেপ লোৱাৰ কাৰণে। News report, Karbi Anglong Live.